Y sin desvia di casonan hudicial, ayera nochi a detene ciudadano Edwina Henriquez. Motivacion tras di esaki ta expresionnan of ta su expresionnan riba Facebook cu a menasa pa kima oficina di Conseho di Minister. Por lo menos un medio di comunicacion a califica e expresionnan aki como for di sla y como atake contra derecho humano. No obstante, pleno derecho di expresion liber, ta obvio cu tin limite pa cu expresionnan for di sla. Wel awe, despues di detencion di señora Henriquez, Alto Comisario di Polis ta papia cu nos riba e caso aki. A wordo confronta cu e hecho cu riba Facebook e señora aki a haci cierto uitlatingen cu, ja, si nos wak nos Codigo Penal, cu bo por considera como un delito y p'esey Ministerio Publico a duna ordo pa haci e detencion na e persona aki. Awo, con nos por atende cu tipo di cosnan aki? Pasobra esaki di tres biaha den un corto tempo cu ta detencion pa expresion riba Facebook. Con boso lo mira esaki pa futuro? Polis ta vigila e situacion aki? Sigur, sigur. Y p'esey mi kier haci uso di oportunidad aki tambe pa haci un apelacion riba nos comunidad. Pa nos tur por tin nos disgustonan of cosnan cu nos lo kier expresa. Esey tambe ta un derecho fundamental cu nos tin cu tene cuenta cu ne. Pero tur cada cos tin su limitenan. Si, y p'esey mi kier echt haci un apelacion vooral riba personanan cu tin un posicion clave den nos comunidad pa ta e ehempel. Pasobra e momento nos como personanan dirigentenan di e comunidad aki cuminsa expresa nos mes un manera cu ta crea desunion den e comunidad, ta algo peligroso pa funda e comunidad. No ta bay tin un ganador den e wega aki, pero echt mi kier haci un apelacion na tur hende pa haci nan uso di nan sano huicio y nos mag di expresa nos disgusto. Mi no ta bay contra esey, ta un derecho fundamental. Y momento bo no ta eens cu algo, bo mag di expresa, pero cada derecho cu bo tin tambe tin su limitacion. Y pa nos tene cuenta cu pa nos no, manera ta bisa na Hulandes, begeef nos mes riba glad ijs door di haci cierto expresionnan cu ta contra ley. Ciudadano Edwina Henriquez a sali mientras tanto liber den oranan di atardi. Alto Comisario di Polis a bisa cu ora sera un hende no por tene tras di trali mas cu ta necesario. Asina mes ehecutivo di polis tabata enfatico cu e hecho cu a laga e ciudadano den libertad no kiermen cu e proceso den e caso aki a termina. Tampoco e hechonan di cu awa no kiermen cu lo a no tin mas motibo pa detencion den futuro.